Idol Dennis, please come in. Kumpiyansa ti Kapitolyo Provincial nga maprobaran dito'y aplikaran nga economic zone iti siya tinawag kinitintero nga Ilocos sa Norte. Sigon kini Governor Sila Marcos na ipatulugdan iti nagbalin nga sumbat aplikasyon da para palang kung iti tawat iti panagbalin economic zone inabagana nga ti Ilocos Norte Trade and Investment Promotion Office TPJN ket asdan at dagiti kasapulang Quezon, di dating Northern Foods sa Corporation UNFC, Kapayang Commercial Complex, Kenti Takwa Training Center. Mamatid ni Governor Marcos na ikagdama ket approved in principle itinasa ang aplikasyon ti PGIN. Igmunang tineto ket ada dagiti aplikasyon iti sagalang ti PGIN tinagbali nga Takwa Training Center nga economic zone. Pasang at nagrusan ni Governor Marcos iti nakamat na lugar. Iti na palabas nga daw niwat mo iti panagbulat ninyo bilang kung ti pulisya iti Laulao iti Takwa Training Center iti Ili iti San Nicolas Ilocos Norte. Idol Dennis Alipio at FN. IFM